Фыццӕгӕм февраль ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр райдыдтой сывӕллӕтты фыццӕгӕм къласмӕ райсыны рагагъоммӕ куыст. Фыццаджыдӕр уал ӕртынӕм июны онг бацӕуыны бар уыдзӕн, скъоламӕ фидаргонд районты чи цӕры, уыдонӕн. Фыццӕгӕм июлӕй фӕндзӕм сентябры онг та скъолатӕм райсдзысты, кӕй фӕнды, уыдоны. Ӕрмӕст кӕд ма дзы уӕгъд бынӕттӕ баззайа, уӕд. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн скъоламӕ исгӕйӕ фӕлварӕнтӕ аразӕн нӕй. Ӕргом хъуамӕ здахой сабитӕн ӕрмӕстдӕр сӕ психологон уавӕрмӕ, стӕй сын ӕмбӕлгӕ программӕ саразынмӕ. Скъолаты-интернаттӕн та сӕйрагдӕр у сывӕллон цы уавӕрты цӕры, уый. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ скъолайы фыццӕгӕм къласмӕ бацӕуынӕн хъӕугӕ гӕххӕттытӕ фенӕн ис скъолаты информацион фӕйнӕджытыл кӕнӕ та сӕ сайтты. Фыццӕгӕм февралӕй ӕртынӕм июньмӕ уыдзӕнис сӕ бон у бадӕттын гӕххӕттӕ уыцы ныййарджытӕн, скъолайы районмӕ чи хауы, уыдон. Уый фӕстӕ та уыцы районмӕ чи нӕ хауы, уыцы ныййарджытӕн сӕ бон у бадӕттын гӕххӕттытӕ. Скъолайы сӕргълӕуджытӕн ныййарджытӕн сӕ бон зӕгъын у, ӕрмӕст бынӕттӕ дзы куы нал уа уагдоны, уӕд. Фыццагӕм февралы не скъолайы райдыдта кусын къамис, кӕцы исы сывӕллӕтты фыццагӕм къласмӕ бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Скъоламӕ бацӕуыны тыххӕй ныййарджыты хъӕуы фыццаджыдӕр ныффыссын курдиат.